Witam Państwa bardzo serdecznie. Umówiliśmy się z Iriną, że ja będę mówił po polsku, a Irina będzie mówić po białorusku, ponieważ festiwal, który się właśnie zaczyna, wyrósł z chęci wspierania niezależnego teatru białoruskiego i to goście przede wszystkim właśnie reprezentujący ten teatr będą znaczną większością na festiwalu. Będziemy pracować, będziemy działać w ramach laboratorium, będziemy oglądać spektakle i koncerty. Tak, teraz chyba czas, żeby powiedzieć coś po białorusku. Ну, запрашаем на адкрыццё нашага фестываля, які выдарыўся толькі таму, што нам вельмі гэтага хацелася. Хацелася нам і хацелася людзям, якія праявілі цуд салідарнасці і добрай волі, каб гэта атрымалася. І сапраўды гэта другі раз збіраемся мы ў Любліне у снежні, такім вельмі цёмную пору року, туж перад раством. І гэта праўдзівы цуд, што мы тут знalezлись. І гэта выраз нашай салідарнасці з артыстамі беларускімі, якія апынуліся на выгнанню, з артыстамі, якія вегетуюць у Беларусі, з палітзвязнямі, з народам беларускім, з народам украінскім, з народам габрэйскім. І гэта выраз нашай агромнай удзячнасці нашым гаспадарам Польшчы і людзям добрай волі, якія зрабілі, што гэта сталася мажліва. A ci ludzie dobrej woli to jest przede wszystkim Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, dzięki któremu możemy realizować ten festiwal. To jest Centrum Kultury i za chwilę zaproszę na scenę Izabelę Śliwę, dyrektorkę artystyczną Centrum Kultury. To oczywiście są wszyscy ci, którzy się zdecydowali podjąć też w niektórych przypadkach ryzyko, żeby tu przyjechać. Jeszcze nas jest mało, pociągi się spóźniają, ale będzie nas więcej. I ten festiwal przede wszystkim jest pomyślany tak, że spędzimy tutaj wspólnie dużo czasu. Także bardzo Was zapraszamy. Teraz może na chwilę zaprosiłbym na scenę Izabelę Śliwę. No, mam chyba zaszczyt przywitać Państwa na tym festiwalu. Festiwalu, który jest wyjątkowy dla nas ze względu na wszystkie osoby, które w nim uczestniczą, o czym powiedział Paweł i Irina. Natomiast jest on też wyjątkowy ze względu na formułę, która mnie osobiście zachwyciła. Formuła Instant Theater to zostało tak określone, natomiast to, że każdy dzień jest jakimś procesem twórczym, procesem ideowym, myślę, że to jest takim bardzo bliskie temu, jak funkcjonuje Centrum Kultury, jak chcielibyśmy, aby nadal funkcjonowało, więc tym bardziej cieszymy się, że ten festiwal znajduje tutaj swoje miejsce, swój dom. Dziękujemy też Gminie Żydowskiej za zaangażowanie się w festiwal i no, witam Państwa bardzo serdecznie i mam nadzieję, że to będzie płodny tydzień twórczo, ideowo i będzie miał swoje pozytywne dalej konsekwencje twórcze dla różnych sieci, które się tutaj nawiążą, dla pracy twórczej i dla artystów osobiście, którzy tutaj przybywają. Dziękuję. Nie będziemy teraz przedłużać, bo teraz będzie koncert. Teraz będzie koncert i też ja będę grał też. Proszę Państwa, gwiazdą wieczoru jest Szofar, który zagra za około 45 minut, a przed zespołem Szofar zespół Dwojra, Marcin Sudziński i ja mamy Was okazję zabrać w taką medytacyjną podróż na wyspę Komino, gdzie przebywał Abraham Abulafia, kabalista, który napisał tam Księgę Znaku. I teraz przez 45 minut możecie sobie odpłynąć i zabierzemy Was w taką dźwiękową i wizualną podróż. Marcin Sudziński, zapraszam. Ola Konarska, projekcje tam na górze. Powiem jeszcze tylko szybko, a może Irina powie szybko, co będzie potem, bo jak już zaczniemy, to nas wciągnie i... Tak, to już
Przecież nie. I po koncercie zapraszamy do sali kinowej CEK-u na dyskusję dookoła książki Kultura Białoruś. To są teksty przedrukowane z paryskiej kultury pod skrzydłem Giedroycia, poświęcone Białorusi. Następnie jest czytanie dramatu. Dramat to jest część projektu Dramat Obecny. Dramat, który zostaje takim jedynym terytorium wolności w dzisiejszej Białorusi, czyli można pisać do szuflady, nie można tego zobaczyć w teatrze, więc możemy wysłuchać tu dramatu dobrze znanego białoruskiego dramatopisarza, który musi zostać anonimowy. I po tym czytaniu zapraszamy na wernisaż wystawy poświęconej więźniom politycznym białoruskim. Artystka, która występuje też pod pseudonimem, tworzy portrety tych więźniów i jest już ponad 500. Codziennie ta liczba rośnie i więźniów niestety, i portretów. Więc to jest ten wyraz naszej solidarności z nimi. To koncert.
Thank you.